гэжэ, эрэ хүнэй оршолондо эхэнэр тухай ухаандаа оруулна. Оршолон юртэмсын жамаар айлга болохо ёһогүй. Олон хүн һайтайшье муутайш, оложо тамни намай шэлэбэт. Хүнэй энэхэн хорвоодо бидэ хоёр ханилжа, хүбшэ дэлхэйдээ суутай, хүсэтэй хүбүүдэй түрэжэ, зүүлжэ абаһан шинии хулжа, эхэнэрэй ёһо жайгы хэтэдээ сахижа ябая. Эхир хоёр уулаа шэнги мүнхэдөө ханилан жаргая. Дээдэ тэнгэриин зарлигаар, Дууба ахын шэлээр газарай холоһоо ерэһэн гайхамшагта хүхэн, тэнгэриин забһараар ушаржа, табилан заяагаа холбожо, тоонто гэрээ хоёр бахана, тоотой наһанай үнэн ханин болоо. Үрхэ гэрэй үзэмжэ түгэс, үнэхөөр арюухан үнэр бүлэ. Эдэ бүгэдые эблүүлхэ гэһэн эртын монголой ёһо дахажа, Добу мэргэн намтай ханилжа, дээдын үбгэдэй һайшаалтай ниилэжэ, ашын һайханиие зүгнэн жаргажа, ами бэеэ намда даадхаба. Тэнгэри бидэниие ушаруулһан хада, тиимэ шамар хахасахагүй бэзэ, наһанай эсэс хүртэл. Наһанай эсэс хүртэл амидарая хоюулаа, амидарая хоюулаа, Алан гоо. Бурхан халдун уула танигаа, буурал үеһөө дахидаг заншалаар, үеын үедэ дээдэлэн сахижа, үриин үридөө захижа һургажа, дээдэ изагуурай сагаан яһан түрлөө, дэндүү ехээр нангин абажа, ханата гэрээ тойруулан барижа, халуун эльгэндээ нялган һуужа, хангай хэшэгтэ хүртэн, габтай һайханаар ханилан һууя. Хайрахан ууламнай үршөөжэ, уужам үбэртөө багтаха. Уужам үбэртөө багтаха.